Calon nya nanti saya nya calon. Guys. Lagi nengah tada pagi tu guys. Baik deriba tu jengkak-jengkak ba menua tu. Tu pasung dulu tu. Nya meh deriba kami tu. Kara ringat deriba tu pagi tu. Laban nak ngirup. Laban nak ngirup. Nak makai kambo ba Sibu Jaya tadi ku iya. Ya ya guys. Bujang sigat. Bujang sigat nengah Tajung. Nengah Sanan. Jaga jaga triko pun. Jaga triko. Kecil-kecil cili api. Nama tu buai apa saya nya dan nya kita. Jaga triko. Udah nguntik indu ba pemasi tadi bajik ku iya. Sempat udah pemajik indu ba pemasi. Sigi orang lama empu. Sigi orang lama empu tu. Oh ya, raya. Mana raya? Ada rami-rami oh. Sekali lagi, sekeda kitai ngambat penatai Yang Berhormat Dato Sri John Sikie Anak Tayai, Menteri di Jabatan Premier Sarawak sereta Dif-Dif Kehormat ngagai Rumah Ado Anak Kayan ba SPS Nanga Tada, Kanowit. Diminta Yang Berhormat Dato Sri uh, ngagai ulu rumah. Selamat pagi ya. Pagi bro. Selamat pagi. Eh, mana? Bela dua dua ke dalam dia. Oh, mana? Saya belah, saya kena berapa eh? Encik Joseph Jabu, Wakil Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Kenawit. Encik Jelani Anak Ajang, Pegawai UKAS Bahagian Unit Komunikasi Awam Sarawak, Bahagian Sibu. Encik Rashid bin Song Lee, Ketua Balai Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kenawit. Leftenan Muda Puan Aziah binti Hussein, Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kenawit. Cik Chong Ni Di, Setiausaha Majlis Daerah Kenawit. Encik Nicholas Jati, Pegawai Penguasa Pejabat Pertanian Daerah Kenawit. Encik Jackson Chow, Wakil Pegawai Penguasa Jabatan Kerja Raya Bahagian Sibu Cawangan Kenawit. Encik Enggong Anak Tubak, Wakil Pegawai Penguasa Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sibu Cawangan Kenawit. Encik Stanley Jabu, Wakil Pegawai Komunikasi Daerah Kenawit, Jabatan Komunikasi Kenawit, Ketua-ketua jabatan dan wakil-wakil ketua jabatan yang lain. Pemanca Ba rumah da Ambrose tu guys. Nengah tada Kenawit. Sibu. Gulai enggau uh, gulai enggau penyanyi tu. Rumah Ado. Rumah Ado skim nengah tada Kenawit. Guys. Aku ngangau Unsu Tiwang, Kemaduan Bungguang, Tapang Kumang. Aku minta kita datai ditu nganjung kami Dundung Demek Kumang seduai Dewai. Aku nganjuh Luluang Inok Digeluang nganjung Beguang. Sebama lalai. Sama nya tau kubat pandai pia pia. Tau kena sekolah ila begulai pandai. Tau kena minda guna panjai datai dagai bali tetebai. Tau udah nya semua petara ke kangau ku magang udah datai magang tep ngelenggi bala sida sulik duduk berimbai. Tep pegi keling agi seduai keliai anyai. Semua sida nya udah datai magang-magang. Semua pengaruh mayuh amat pula tu bai sida ke ngabang ari baruh, ari ili, ari ulu, atas ai. Kira tu baku ngangau bala orang entu tuah, kelai lugah, usai buah, mawang melujai. Aku ngangau sega gaga nguang rumah tutung lalu dempai bumai. Aku ngangau kai. Sekaga ganggai perumah betatai panjai ulu lunyai iya ngasuh iya nganjung tanduk ngelebai berumah betatai panjai seberai sungai Telada Bena. Nya meh aku ngangau ke belang Petara lama kitai ke nguan kitai ari kelia dunya ke nulung kitai ke Iban ke Ensaya ke diau neluba tasik kiba Kenimun nampa ampas padi. Nya meh aku ngangau ke Petara Pengeh. Dek nguan, dulang tapang, kayu alah, ketelawa enggau indai sempadan buban. Nyahap, nyahap, penyintan kiti ban, enggau ati ngamai iya meruan untuk sadi tu nyadi berani. Oh enti pia, nya meh ari kudai ari kebahek magang ngebala amat kudai. Kuntung sambul kaya begagai, ga ujan ngalian labuh nesai, ga ribut bangat-bangat udu bepuput beluak andai, ga numbang tapang lapang kesang midang menua nyangai, lalu ngepah ke rumah kitai serumah tu enda ga nepah berayah ka nembah tanah lengkap dandai, ga tanah bangat takah teman buah mawang melujai, ai nadai nemali teman garai pudik ini ba habing radai. Meh pia ada bejako indai ati penegi rumah panjai. Nama meh ari bangat kudai balat naka tu pia ku iya. Sapa ke nyape ngemulai enggau ige padi tempai ngirat ke ingkat enggau sida tanu lumai. Oh nadai tanya ke nya. Kita ke bisi penegi beti duduk di tai puas kumbang panjang panjai merundai. Nya penatai bala kiai kenyai sahat sakai mangai litang. Datai bala entu tuai ngaro kedek sampi. Semua enseh magang. Enggau nyambut bala menteri ke datai pagi tu. Nya meh sida iya. Enda ayup nya, peda kita pengaruh pia kula. Pengan mayuh amat ke betanduk beriuh tading bebai, tading sawa, tanduk sawa, tading rusa mayuh amat bai sida ke ngabang Sarawak lama engkah daha tengah tikai. Nya pia semua pengaruh mayuh empai bagi, semua kesa mayuh amat empai kunchi. Aa udah nya meh iya Petara ke, Petara ini, Petara apai, Petara indai kitai. Ngasuh ngasi, ngasuh bala menteri magi tanduk jenari taring kunchi setiap iko rumah panjai nyadi batu tuah batu limpah kebai semurah alam tanah. Nya ke asuh doa Tan Sri Datuk Chayai asuh belah beradai gadai lalu bagi ngagai tuai rumah tu enggau tuai rumah ke datai semua ari bansa bukai. Au enggau Usin Ugak meh semua sida nya magi tayang tiang panduk kumpai suak ke rayat. Sekali ke ulu rumah panjai ngambi sida nemu nyamai senang lantang. Hooha. Hooha. Ke nama meh ke pia nya mahu aku ngangau sida bukai aku sigi enda ulih ngangau mayuh nya aja meh ti kita tara ninga antu ke nemu arap penulung arap penelung. Diatu aku besampi ngena ini seduai ini andai, ini manang seduai ati pungang langit landai. Aku ngangau ke indai abang asuh ngasuh semua rayat ke datai ditu diri bediri duduk perimbai ai bilik penuh sampai keruai sekayu rumah tu panjai panjai berundai. Asuh ke sida iya nyumpah semua bala rayat ila kaki lempung jahi jampat nanggung ngachuk tunjuk iluk jari panjai sida iya. Berebut ngundi kita maya aku bulih besai enda lama da ngambi kita nyamai gaga magang sukung kami rayat aku nyampi ke kitai bela mending enggau magang. Terima kasih. Sihat tuan, apa khabar? Bagus, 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 bagus. Lama saya jumpa. Lama, tenang. Anang meda telefon ah. Lara orang suruh kita meda telefon. Ambil gambar suruh kita. Bukit Begunan Sri Aman lalu YB iya nya Datuk Arun Ago Dagang tapi iya nadai bisi Wakil iya, Doktor Stephen, Menteri Perpaduan au. Lalu YB kitai empu ditu iya nya YB Anyik anak Jana adun kitai di Ngemah ditu. Lalu Political Secretary ngagai Yang Amat Berhormat Premier Puan Susan Clement Dio Kenawit Sri Lugong Aku mega selalu ke penatai semua pemesai-pemesai opis perintah iya ke enda dikelala lalu iya enda ulih disebut aku siku-siku minta ampun ke kita. Aku mega ngelalu ke bala pemancha, pengulu, penjela, tuai-tuai rumah, Indu nembiak tuai biak. Ke sehari tu, aku ari besejarah ke kami serumah laban tu meh keterubah presiden parti nyadi menteri penuh enggau tembalan menteri iya nya YB YB bukai ke niki ba rumah kami tu. Kami serumah enggau ati ti pemadu ke gaga sereta rindu nyambut penatai semua bala pemesai ari opis perintah. YB Dato Seri Menteri, nuan tu meh keterubah Presiden parti ke nyadi menteri nemuai datai agai rumah kami. Angka sambut kami serumah bisi kurang nemu apai pia ku anak aku legi aku call ngagai Datuk Mong au dulu anak aku lalu berandau enggau YB telefon ngagai Datuk Sri Jun Datuk Mong. Ari situ. Kemari iya betemu menteri madahka Datuk Datuk Seri Menteri bisi peluang bulan tiga tu ila 2026 pia ku iya. Enda mukai-mukai kami nya tadi baum nya tadi ba opis menteri iya dia. Nyadi ku Datuk Menteri bulan tiga enam hari bulan ku iya menu aku. Ulih ke rumah au ku aku ti pia ulih meh. Kali enda muka mukai tu dah tuai bisi tinggang utai bisi penanggul iya lah. Nya nya tadi nginsul 14 hari bulan baka ke sehari tu. Au pukul 10 baka kitai ke sehari tu penatai bala aku ku meda chukup mayuh bala tuai rumah. Au. Uji aku meda ngakang ngangau ka tuai rumah enda nibuh nadai ngawa kitai lama mimit. Ka meda pemayuh tuai rumah ba in 49 rumah tu tauka ba Machan. Bediri magang kitai. Laban aku berasai gaga nyambut Dato Sri kitai enggau Dato Wilson Ugai. Ha, diri magang-magang. Enti enda alah siap nibuh dah siap meh. Ha. Nya Dato Sri, Dato Ugai. Datuk Mong, aku arap ke kami tuai rumah sigi nyukung GPS. Angka kitai ke bisi maya kitai ka bepilih besai enda lama da agi. Kitai sigi nyukung GPS. Nya. Endang baka iya lebuh betemu nanya enggau Datuk Seri nya tadi nama tuju aku ngangau ke ke nuan nyadi aku madah ngagai menteri awakka nuan enda rampa menua meda meda rampa menua meda pendiau. Yang Berhormat Dato Sri John Sikie Anak Tayai Menteri di Pejabatan Opis Premier kitai di Sarawak ditu lalu pia mega iya merangkap sebagai Presiden Parti PRS kitai ke masa tu. Pia mega aku meri basa mega enggau Dato Wilson Ugat Kumbong iya tu ke nyadi Menteri Kemalan Menteri Digital kitai menua Malaysia. Au iya tu MP kitai Ulu Rejang. Pia mega enggau Datuk Mong Dagang au ahli Dewan Dewan Undangan Negeri Bukit Begunan. Au Yang Berhormat YB Anyik Jana kitai ke empu kuasan N49 Ngemah dia ke diatu. Merangkap Presiden Parti Rakyat Sarawak, merangkap Ahli Dewan Undangan Nengeri Sarawak, N53 Kakus ke bisi datai 60 au sorry 60 ke bisi datai baka ke pagi tu. Terima kasih Dato Sri. Lalu pia mega aku meri tabi basa ngagai Yang Berhormat Dato Ocean Ugak Kumong, Timbalan Menteri Digital Malaysia lalu nyadi Ahli Parlimen P. Sambut lalu sambut. Sambut betul sambut betul nya. Nu gai pegai pegai baru. Kali mimit. Ah, ngam nya bukan jadi diru. Dia makan. Lu eh. Weh. Tu. Celap ah. Ya. Aju weh celap. Nyamai. Belagu eh lagi nengah tada tau. Eh guna datai kena belagu deh. Ya ka badu belagu ku iya. Ari kapit empai lama penyanyi tu madah empu badu belagu. Sayau nyawa. Ko tau. Ha tong record ha. Oh, Mrs. Rindu apa. Ha, nya penyanyi ha tu semua. Nah tuke. Nah tuke hanya PTK. Dutul. Atau sida Petronas. Nyen kunsela. Tu. Tu ora Petronas na nemu dini rumah entua betada. Ha. Nemu nama masalah menua statistik. Nyadi udah tu ila Dia maya ke bisi awak aku sigi angka ulih nemuai ngagai 11 iti penuduk iya ke enggi kitai baka ke diatu. Nyadi nya batang pejalai ku ke amat munyi ku aku tadi ka bekala baka tu tadi pemancha kitai nya enda kala aku temu enggai nya meh terus terang bekala kini engka iya bepansa sebelah bisi jalai. Ai nyin pemancha Cina kiti nya lama laban bekelala ari suba. Nemu mega aku laban aku udah ari suba udah bekelala enggau iya. Bedau nyadi pengulu, bedau nyadi pemancha sigi udah ngelala iya aku. Laban selalu betundi kelia. Nyadi pia mega bala ke bukai tuai rumah pelaba aku nadai entu mayuh dikelala aku tauka tau nadai dikelala. Laban ke penudi endar aku datai kitu suba enti nanda salah ingat aku taun 1996. Maya nya lebuh by election tauka lebuh maya pilihan raya Dewan Undangan Negeri kitai di Sarawak ditu. Nyadi enda meh bukai aku miang suba tanpa betanding. Lebuh aku ke tanpa betanding 96 nya aku tek bejalai seluruh ba kawasan penduduk. Ha? PRN ukai utai nama nya Parti Bansa Dayak Sarawak meh suba. Datai ku pengamat, datai ku ba menua Mong din, datai ku ba mayuh menua sigi delawa ku bagang-bagang meh nya dasuh deh kangau deh padah ke niang Tan Sri Jem pia mega Tan Sri Leo madah nuan tua kampung 900 ne pia iya ditiki ngagai 300 eh 400 nyadi 1300. Sida pengulu tu bisi aja tu. Nya ke udah dikit-dikit iya ke udah lama tu enda dikira. Nya alai udah ditiki dah tambah ke 400. Tang iya ke mayuh agi niki bala konsela. Ha enda disebut tadi. Suba bala konsela terima elawin berapa? 300. Diatu ditiki ngagai 1000 deh. Ha bala konsela. Enda deh tinggal ke nya. Ha nya perintah GPS kitai ditu. Munyi ko Premier kitai. Premier kitai selalu bejaku madah ngagai bala kami sebuat, kitai bisi duit, anang nyimpan duit nya. Duit ke ulih kitai mesti beri ngagai rayat awak ke sama nyamai ha pendiau, awak ke sama-sama makai mengena duit nya. Menua bukai tu tetiap rumah nadai mayuh. Nya alai lebuh meri meri MRP 2000, 3000 sebuah rumah panjai. Nama jaku bala rumah panjai kena ngaga rangkau manuk enda chukup amat ga nya deh. Tang nya ketika meri mayuh te duit nadai. Tang lebuh maya duit nadai bisi dia kami te tadi tiap iku YB nya ke diberi RTP 5 juta. PPRMS nulung orang ke ngaga rumah meskin tang nya nadai rumah meskin agi. Hang ambi ke chuntoh iya YB kita ditu ke nya meh. Enti deh tulung enggau sepintu aja laban iya meskin amat meskin chuntoh iya. Baka rumah Unggal Adau tu siku iya ke ba meskin orang patu balu semua ha nadai anak enggau sebilik enggau iya. Enti iya aja deh tulung bekeni ku rayat bukai pelaba ku sigi muchau mut-mut nah pia. Ka penda beri sekayu rumah. Ka penda beri sekayu rumah enggai nyadi deh. Laban beri iya sepintu aja enggai nyadi. Nya alai deh tulung nya ke sejuta setaun. Nyadi MRP mega bisi ke 4 juta 5 juta nya setaun siku ke. Nya alai nya puluh amat mayuh munyi ku disebut mencha tadi. Nya udah kitai ke pegai Premier ditu nya alai bisi dipeda kitai mansang. Kelimpah ari nya kena ngemansangka kitai ke menua ulu. Ngemansangka kitai menua ulu ke laban kitai ke menua ulu ke agi tinggal. Nya alai ditumbuhka agensi kelebih agi ha berapa iti agensi di menua Sarawak ditu? Semilan ke 10? Semilan. Ha? Iya ke dikumbai agensi Merda enggi kitai enggi kita ha enggi enggi kitai ngemai sepiak nya nama Machan, Tamin enggau Kakus. Empat iti Dewan Undangan Negeri tu dua iti parlimen dikumbai di bawah agensi dikumbai Merda. Setiap agensi diberi perintah beri Abang Jo kitai Premier 1.5 bilion kena ngemansang ke menua kitai ditu. Kitai ke empat Dewan Undangan Negeri tu. Nya alai ditumbuhka kami nya alai Jawatankuasa betuai ke Yang Berhormat Datuk Aaron Ago Dagang. Ke numbuhka nyadi komiti ba Berda lalu tiap iku kami tu bisi dalam nyalin jawatankuasa siti-siti. Yang Berhormat Encik Haji Jana ke tuai ba ngaduka pengawa ba Rescom. Nyadi Rescom tu di bawah ada pegai nama iya unit ke sub komiti ke megai Rescom. Nyadi ngaduka pelatih tu bisi. Tanah munyi ko enggau ke rumah tadi din ku iya. Ulu dini? Ulu Tadap. Semua dulu-ulu magang menua dia ditinggal. Nya alai udah dipropos bala kitai pelaba ku agi ha ke ngaga jalai ngagai menua asal kita. Ngagai menua asal kita ngambi kita nya tadi ulih bumai semua ba menua asal kita din. Laban kita ditemu di menua ditu nadai tanah. Tang taja pia, baru udah bisi lab kemari dikangauka aku sida ari Livestock. Minggu nyin kemari, minggu nyin kemari bisi lab kitai di Sibu di opis ba opis Residen di Sibu dia. Iya nya mantu chara kitai tadi kelimpah ari ke ba iya ke bisi tanah dibantu kitai nya tadi betanam sawit, iya ke nadai tanah besai agi tanah ke mit agi di diadu ditulung dibantu ka nanam kopi. Udah nya iya ke nadai tanah amat tang ulih. Nupi babi, nupi manuk, nupi itit. Nya alai udah diaduka sida agi kacha kemari dikangau ke aku ngasuh sida ngan baum bekeni ku chara mantu bala kitai ke ka betupi ke babi tupi ke manuk. Nyadi udah disediaka sida tu kemari iya nya sapa ke beminat nupi babi ka diberi bantuan 30,000 siti. Lalu anak babi ka diberi sepuluh iku. Enggau indu iya, indu iya enggau anak indu, indu asal paku. Anak iya, anak diberi sepuluh iku. Udah nya iya ke nupi itit menupi manuk ka diberi 200 kena pun ke dulu. Tu ungkup bala ke nadai tanah iya ke enda ulih bekebun sawit, iya ke enda ulih bekebun nama nya. Kopi ngagai bantu ngagai bala kitai kena ngangkatka penatai pemisi. Nama kebuah ba kenya? Siti ari chara kitai tu tadi kelebih bebak kitai merendah. Lalu pia mega kitai ke diau di menua pesisir. Lebuh Premier ke nyebut penatai pemisi siti ruang bilik enda kurang ari 15,000. Bisi tu deh nekalih kurang jaku ku tu. Oh enda kaya enti kitai 15,000 setaun ku sida iya. Aku nyebut sebulan. Reti nya penatai kemisi kitai sekurang-kurang iya ba taun 2030 15,000 siti ruang bilik. Ukai nya siku, siti ruang bilik. Ngambika chunto mata rumah do ditu. Enda patut nya tedulu aja tu rumah tu. Tentu iya bisi bekebun bunga mit. Anak dua siku tu rumah. Nah, lima. Senda enda bala anak tu lima iku tu disirap bisi penatai entara 5 ngagai 10,000 sebulan. Enda berapa iku penatai ha, bisi dalam siti ruang bilik tu. Sekadar enda bisi meniga 10,000, 40,000 deh. Ya, tang iya ambis iya nadai iya ke deka kitai tu tadi 15,000 sebulan. Ukai setaun munyi ku orang engkah orang ba social media. Nya lah munyi ku Yang Berhormat Datuk Hussein Ugak tadi deka sedia nyebut engkah sebelah Facebook semua macam. Tang ingat tau engkah sebelah Facebook tang anang ngaga anang alih kia ngagai ke salah. Lalu nya ba bereda aku ngelansa aja lebuh ke mayuh. Lalu kedua bisi mega bala bekenang ke pasal tanggungjawab tuai rumah laban nya dalam kementerian aku. Nyadi aku ninga mayuh bala tuai rumah ke bedau bisi sijil. Inya meda ditu berapa iku bedau bisi sijil. Tang layak diberi sijil reti nya rumah iya bisi 20 pintu ke atas. Uji angkat jari ni pun bediri. Tuai rumah ke bedau bisi sijil, bisi bilik tauka bisi pegai iya 20 pintu ke atas. Enda mayuh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Pia tu nadai. Nyadi enti sema iya mayuh nadai ngachau. Nyadi begitu ku iya. Nyadi kesatu ukai sida diu enggai ngelantik. Nyadi enti sema iya tadi laban bisi kota. Nyadi kota ketua masyarakat, ketua kaum diadu ke State Secretary. State Secretary menua Sarawak kitai ke ngadu ke iya. Nambah ke iya. Enti perlu di menua kitai ngambi ke contoh ke menua Kenawit. Kenawit tu pegai Sibu Division ne pia. Ha? Enti agi mayuh tuai rumah ke bedau bisi sijil, pintu iya chukup. Dia Tuan Dio ngambi ke Tuan Dio tu ngerikod ke dia, pelaba ku Tuan Dio tu udah nemu. Mesti ka minta minta kuota ngagai State Secretary minta nambah ke kuota tuai rumah dipegai kawasan siti daerah-daerah. Enti Tuan Dio nya nadai nulis surat minta nadai meh orang nambah ke nya tadi. Enda meh kita ulih nambah ke nya tadi. Pia mega pengulu. Enti tuai rumah nya tadi ngambika chunto iya siku pengulu baka ke diatu ha megai sampai 30 buah rumah panjai pegai iya. Lalu mayuh bagi awakka 15 tauka 16 ha buah serumah ukai pintu seri enda ke 16 tauka 15 17 buah rumah panjai pegai siku pengulu. Pos nya mega mesti dipinta. Dipinta ngagai State Secretary udah nya siti ahli jawatan kuasa. Meh buah ke nyebut sama megai nya. Siti ahli jawatan kuasa meeting nentuka penambah iya. Lalu pia mega nentuka penyampau ke patut ditambah nitihka peminta siti-siti divisyen. Nya alai mesti dipinta. Ok, pelaba ku terang enggau tu nama nya wakil residen mega bisi ditu. Terang da dinga kita nyadi laban bisi aku ninga ukai semina bisi ninga laban bisi mega menua tu tadi kedua tu tadi neh mayuh amat enda dalam nama nya bedau dilantik laban enda nemu bekeni nama masalah. Tang enti sema iya enda dilantik pintu iya chukup iya layak nya alai dipinta ke kota ngagai state secretary ke ngambi iya ke nama nya tau dilantik nyadi tuai rumah tauka ketua kaum. Pia mega ke ditambahka ba pengulu kawasan iya dia. Nyadi deriba iya ke pemerindang. Udah gawa ba perintah udah pinchin baru pinchin tauka form tiga udah teleba gawa menyadi sedadu ka nama maya kelia ga form tiga tau nyadi sedadu deh. Udah pinchin udah badu sida nya mega layak. Iya ke mesti form lima tu tadi iya ke nadai peneleba gawa. Nya baru guna ke ke fresh ngena SPM. Nama kebuah? Nya enda munyi ku sekeda ke udah disebut bala ke udah bejaku tadi. Laban ke diatu semua pengawa begunaka pengelandik bagang. Ukai pengelandik nya aja munyi ke iya disebut Yang Berhormat Datuk tadi. Kami dua taun tu dah kami ba state ditu nadai ngena kertas agi meeting bebaik ke tab kami meeting ba ba kabinet. Ba kabinet udah nadai kertas agi udah bebaik ke tab. Udah baru meeting tab tinggal. Pegila meeting baru tab nya danjung orang ngagai kami ke opis endur kami nama nya ngisi semua semua ke minit meeting ke pegila. Reti nya diberi orang ngagai kami sehari sebedau meeting. Nyadi nya beguna ke bisi pengelandik mega mit melebuh mayuh ke lantikan ke baru diatu. Nya lah munyi ku sebut ha Tuan Dio tadi berapa udah meri laporan? 100 lebih. Ngambi ke contoh menua aku di Tatau tu sama. Iya ke pegai ba pejabat daerah Tatau tu sama bebagi ke penemu nadai salah. Ari ba daerah Tatau ukai da pegai dun Kakus daerah Tatau aja 280 lebih rumah panjai daerah Tatau aja. Ka 100 lebih udah nganjung laporan dini kitin. Ari taun siti nya kemari aku meda sida ari Opis Pejabat Daerah enggau Pemancha ngarah ba gerup sida iya, gerup KMK KMKK Tatau. Laban aku minta deh pasuk ke sida dalam gerup nya laban ku ka nemu nama pengawa sida KMKK. Aku empu bisi gerup dia, nya aku meda dia. Nyadi nama kebuah sekeda bala tu tadi enda nemu. Isa ke rumah enda nemu nya alai ke diatu kita ke nantikan lama sigi enda dibuai. Ku aku nganu sida iya nadai orang muai bala kita. Kita kena ngelala sukera ABC pen bedau deh kekal ani irau perintah enda muai kita. Orang ke muai kita eh nya rayat rumah panjai kita empu. Nya padah tu. Enti rayat ngenggai ke tuai nya tadi tegal tuai nya nama macam-macam lebuh maya bepilih chukup maya bepilih. Enda meh kena pilih deh. Kati ke enda da tukar deh. Rayat ti empu. Perintah enggai nyadi ruai laban perintah ukai dipegai tuai rumah. Rayat ti empu ke dipegai tuai rumah nya. Nya alai perintah sigi enda muai tuai rumah ke aku nganu bala. Laban bisi ba sosial media da post surat nadai metu. Dibuai meh kami tu kena naik SPM tu badu nyadi tuai rumah. Nya lalu dikalih tiap ke. Nyamai bah ngelih pengawa nya. Nya alai enggai ke enda terang pia mega udah disebut tadi kita ke tuai rumah bedau kekang. Iya ke lantikan baru. Lantikan baru kelimpah ari nya lebuh maya kita milih tuai rumah ke baru tu tanggungjayap eh, tanggungjawab rumah panjai nya empu milih orang ke amat-amat layak nyadi tuai rumah. Laban tuai rumah ke diatu enda baka tuai rumah kite kelia. Awak ke aku jelas ninga tu. Ukai ukai saya kelia. Nyadi kelia aku meda lebuh maya milih tuai rumah satu nitih peturun orang nya. Enti orang nya tuai rumah anak tuai rumah cucu tuai rumah ida. Diatu nadai baka nya. Pia mega orang ke nyadi tau tuai rumah kelia orang ke nemu burung. Orang ke nemu burung semua, orang ke nemu burung kena bumai semua nya dipilih nyadi tuai rumah. Chukup ngasuh sida pejabat daerah work out ha berapa chukup kena khusus dua hari biasa iya ha dua hari. Nyadi baka aku dia tatau udah diberi aku bajet ha kena sida mengadu ba khusus tu hari satu ila start sida nurun ngagai Kingwood di Mukah. Khusus 17 enggau 18 sida khusus dibuka ngagai semua tuai rumah ba kawasan aku Dun ke kus ke 400 lebih. Ke bisi khusus ba Kingwood dibuka sida ila. Ha, 16 sida nurun khusus 17 enggau 18 tang bajet nya laban aku nemu enda enda chukup bajet ari sida Majlis Adat Istiadat tauka Mahkamah Bumiputera jadi aku meri MRP ngagai pejabat daerah kena ngadu ke khusus nya. Laban aku asai ke khusus tadi meri aku tu beguna amat. Laban ukai semua tuai rumah ke nemu adat minta pun. Laban adat kitai ditu adat baru adat khusus tubu kitai Iban ke baru tu engka bisi diberi tang nya enda chukup kena kitai bejalaika pengawa kena kitai ngadu kena kitai ngiring kena kitai ngipun rayat kitai ba rumah panjai. Nyadi aku arap ke bala kitai tu tadi baka YB ini tu tadi ulih berunding enggau YB Sidin kitai Anang Sidin pia mega ulih berunding enggau Datuk Harun sama chip in mimit deh ngagai pejabat daerah kena ngadu ke khusus ke ngagai menua kitai ba daerah kitai Penawin ditu. Laban aku ninga tadi semua berapa semua tadi Leo? 446. Nya semina mengenai pepuba penyampau rumah panjai dun aku sebut. Nah, jadi ngenang ke politik ni. Endang amat lama dah kita tu kena politik enti iya salah guna iya bunuh. Enti iya salah guna iya tau ngidup. Duit ti aja. Nya alai lebuh kitai ke kena ke politik tu deh kitai ke mesti ka berunding mega. Anang ikut emosi ke orang. Enti kitai ngikut emosi nya ngemedis kitai empu. Nya alai kitai menua Sarawak ditu enda sigi baka iya dini enggau menua enda ngadu ke pengawa bepilih lima taun sekali. Nyadi taun tu nya udah semak ampil iya. Nya alai Premier suah madah tu taun kitai peresa. Taun peresa reti nya huh? Peresa bepilih kan nya jaku jaku salam iya. Nya alai Semua kami ke menteri lebuh kami ke kabinet meeting nadai tau raun ke menua tasik agi setaun tu ila. Cuti nuan enda tau mindah. Semadi ke bisi program dia kumbai sida bisi meeting tauka convention aja iya ke udah dulu diatur baru tau ninggal ke menua Sarawak. Lalu tiap iku kami mesti ke dasuh orang jaga kawasan diri empu. Reti nya nemuai betemu enggau rayat, begulai enggau rayat enggau naka ulih. Laban pengawa kitai ke diatu. Lebuh kitai ngenangka pengawa bepilih tu, semua berebut kereja. Kitai meda dalam kandang sebulan dua ti udah, parti ti bisi muncul mega. Hari panas. Panas guys. Tadi singkaton tu nama nama mereka Kibas. Kita ka begunaka penyanyi belagu ba program kita tu Eri Lang sama enggau kami tu. Ya ka badau tak kundang asai badau ka pincin ku. Kala kita guys ninga penyanyi tu nemu pincin. Tetu lagu tai. Lagu pincin. Pincin ku tai. Nyawa ke manah meh mincin ku tai. Lagu lama subanya. Orang indu. Lagu baru dan muka. Kai orang indu berebut ke ni sium ku yau meh. Ni ke nama lagu nama. Oh, ni lagu nya bujang, bujang pangan aku meh. Kopi kopi kelui. Ku yau PB puru ya berako. Agak sigar kata orang nak nyimum ya. Entah pun nak. Raja Malaysia. Jam sia atau kata nak kakak. Okay bos. Okay guys, kami ka pulai. Diatu benung ba jalai Nanga Tada. Oh, habis. Oh, tiba pedang. Handsome boy tu. Oh, handsome boy. Lupa je lu mai bini. Pasal dulu lagi. Lalu supir dah bini tu. Abang ngai mai aku dah. Buka kereta lah. Dulu antara. Pulai Bintulu.